Аибашьра адәаҿы агәымшәареи афырхаҵареи инарываргыланы, ауаҩы ирыцҳашьара аадырԥшуан аибашьцәа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветерани Полит Зыхәбаиа, аибашьра адәаҿы зыԥсы еиқәирхаз маҷым. Аибашьра аԥхьатәи амшқәа инаркны Иполит иҭаацәара аҟынтәи афронт ахь дцеит иашьеиҳабы Ардашьыл Зыхәбаиа. Иахьа уажәраанӡа уи хабарда ибжьаӡыз дырхыԥхьаӡалоуп. Иполит Зыхәбаиа 98 шықәса дырҭоуп. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ианалагаз 20 шықәса ракәын ихыҵуаз. Диит 1921 шықәсазы Тҟәарчал араион Оқәым ақыҭан. Ақыҭаҿы абжьаратәи ашкол даналга ашьҭахь Тҟәарчал ашахтаҟны аус иуан. Иҭаацәараҿы ирызҳауан ԥшьҩык арԥарцәеи ҩыџьа аӡӷабцәеи. Аибашьра адәаҿы иҳацеибашьуан еиуеиԥшымыз амилаҭқәа. Ҳарҭ зегьы ҳаззықәԥоз, ҳашьҭахьҟа инҳажьыз ҳауаажәлар аҭынч ԥсҭазаара рзаагара акәын. Раԥхьатәи ажәылара сызлахәыз Сталинград амҵан акәын. Уи ажәылара атәы ибзиан исгәалашәоит. Ҳакәша-мыкәша амца акуан, иԥжәоз артҟәацгақәа адгьыл дырҵысуан, игәалашәоит аветеран. Сталинград ақалақь аҟны иҟаз ажәылара анаҩс Иполит Диамод-иԥа далахәын Киев ахақәиҭтәра иазкыз ажәылара. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа рзы аруаа ҳазлеибашьуаз атехника ԥсыҽын, аӷа иакәзар бџьарла деиқәных дыҟан, азгәеиҭоит аибашьҩы. Я был третий танковой армии, третий танковой, танковой часть. Перешли уже эту Германию, дошли до швейцарской границы. Я был ранен тогда, вот руки разбили. Иара ицеибашьуаз иаҳзеиҭарҳәон, аибашьра ацәаҳәаҿы гәымшәарыла ихы шааирԥшуаз, рҳәоит Иполит иӡӷабцәа. Аибашьра ашьҭахь изныкымкәа иаҳҭаахьан аибашьра адәаҟынтәи иалигаз, зыԥсы еиқәирхаз аибашьцәа. 1943 шықәса инаркны, 1945 шықәсанӡа Иполит Зыхәбаиа деибашьуан Германиа, Зегенбург, Бернбург, иара убас Гамбург уҳәа ақалақьқәа рҟны. Аветеран иблақәа ирхубаалоит урҭ ашықәсқәа ирыцыз ахьаа. Аибашьра адәаҟны иоуз ахәрақәа рышьҭа аанрыжьит. Киев аҭарцәраан ишьапы ахы аахеит, уи ахәра иахьа уажәраанӡагьы ахы инардыруеит. Меня в Киеве ранил. Пришёл сюда, до Днепр, речка. Не могу сюда переходить. Меня ноги ранены, здесь сяду, снаряд падает сюда и убивает. Я начал по-пластунски ходить. По-пластунски. Утром начали, вечером уже дошёл, где был переправа. Ашьаарҵәыра, амлакра, ахьҭакра зхызгахьоу аветеран аамҭа кыр шыҵхьоугьы урҭ игәалашәараҟны иҟоуп. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду шеилгаз аветеран Иполит Диамод-иԥа иаҳаит агоспиталь аҟны дшышьҭаз. Аџьынџьтәылатә еибашьра анеилга, Иполит аҭаацәара далалеит. Ақыҭараҿы аџьаус напы аиркит. 9 мая у нас самый большой праздник, потому что отец его любит, этот праздник, и мы тоже очень любим. И каждый год стараемся приезжать вот к отцу и поздравить этот праздник ему. Сынтәа Иполит Диамод-иԥа 98 шықәса дырҭысуеит, имоуп ааҩык ахшара, 16-ҩык амаҭацәа драбдоуп. Асмаҭ Шьакаиа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.